Horas ma hubanta haganupan. Shalom Bapa Inang. Selamat hari Minggu ma banta haganupan Bapa Inang, sonai age na maposo, na adong ijon, sonai age na adong i rumah. Patut do hita martarima kasih hubani Tuhan, halani ibere do hubanta kesehatan das bani panorang on. Boi hita marhasadaon, martumpu laho mamuji pasangapkon goran ni Tuhan. Age pe ibagasan situasi pandemi COVID-19. Halani ai, pasada hita ma uhurta, ase pungkah hita ma kebaktianta. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pardear layak do Jahowa, benteng bani panorang hasosakan, anjaha itanda do na marhaporusan hu Bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur. Ibagas toruh ni uhur, roh do use hanami hu Bamu, marhitei parmingguonnami sadari on. Ipangindo hanami hu Bamu, ase Tonduymu ma manggoki uhur ronsi pingkirannami, ase margogoh hanami laho manangihon Ham, anjaha mangkagoluhkon hataMu humbani hadirionnami. Balosi Ham ma hanami, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Maningon adong do sihol ni uhurta laho patimbulhon goran ni Jahowa, halani Ia do pagoluhkon hita pardosa. Halani ai puji hita ma Tuhanta marhiteihon ni doding Haleluya nomor 451, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, mansopotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, domma ihatahon Ham, ase totap hanami marhasadaon, manggoluh ibagas dame ampa marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa mambahen na so iharosuhkon Ham. Ra do hanami patubuhkon parsalisihan, domdom, subil dompak hasoman na legan, hurang sirsir do hanami manjalo pardearan humbani hasoman, janah hurang do hanami manonggohon hasomannami. Halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dosanami na buei in. Maidop ma uhurMu mangidah hanami, sasap Ham ma dosanami in, ibagas goran ni Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo isopotkon hita dosanta, hatengeran ni uhur anjaha bonar do Ia manasap dosanta, ampa paborsih hita humbani haganup hagedukon. Hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma kuria. Banggal tumang do holong ni Tuhan hubanta, Ia do na pabayuhkon goluhta, Ia do na paluahkon hita humbani lombang bagas ni hamagouan. Halani ai puji hita ma Tuhanta, marhiteihon noding nomor 343 ayat 1, 3 pakon 6. Mandoding use hita, sanggah mandoding, roh ma nasiam hu lobei, orang tua pakon niombah na sihol tardidi. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94 ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na i nagori atas, na roh do hanami hu lobeiMu mamboan dakdanak on, domu hubani parentahMu, papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh magodang janah matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Balosi Ham ma tonggo nami on halani idop pakon holong ni ateiMu, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na mangkatahon: Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianKu sidea, anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing, ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima, ase tonah ampa parentah ni ai do na idalankon hita bani panorang on, ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamatean ni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonSi, ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei, marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus, na tardidi, marulih bani hasasapan ni dousa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in, anjaha nini Tuhan Jesus: Paturut nasiam ma dakdanak in roh hu Bakku, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon. Anggo sonai saksihon nasiam ma haporsayaonta in, rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun na hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuho ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma isaksihon nasiam hata haporsayaonta in, ase balusi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hu bagas na hinaporsayaan nasiam ai, ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus, ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata, ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai, bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata, i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai ondoskon hita ma dakdanak on hubani Naibata, marhitei pandidion na pansing in. Mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 95 ayat 1. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami, domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu, janah porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe niombahMu, marhitei pandidion na pansing in, ase masuk ma sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea, manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea dapotan bani arta ni harajaonMu. Amen. Hundul ma nasiam. Puji hita Tuhanta, halani hita do sisada angkula, hita do haganupan ragam ni pagori, janah na sombu bayak dos do in bani Tuhan. Seng dong ileoi, isarihon do tong. Puji hita ma Tuhanta humbani Haleluya nomor 446, ayat 1 pakon ayat 2. Damei ni Naibata na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma banta haganupan, Bapa Inang kuria ni Tuhan, age pe na berkebaktian i rumah pakon i gereja on. Ambilan bani minggunta sadari on, 1 Musa 2 ayat 18 das bani 25. Panompaon ni Naibata bani si Hawa mula ni partongah jabuan. Dob ai nini Naibata Jahowa ma: Seng dear jolma in punjung, hubahen ma bani sada pangurupi gabe parangguanni. Dob ai ijadihon Naibata ma humbani tanoh in sagala binatang na i darat, pakon sagala manuk-manuk na i awang-awang. Iboan ma ganupan ai hubani si Adam laho mangidah, atap sonaha bahenonni goranni ai, anjaha ia in ibahen si Adam goran ni haganup na marhosah ai, lanjar ai do goranni. Jadi ibahen si Adam ma goran ni sagala pinahan-pinahan ai, pakon sagala manuk-manuk na i awang-awang ai, ampa sagala binatang na i darat. Tapi bani jolma ai seng dong jumpahsi pangurupi, gabe parangguan bani. Dob ai renges ma modom si Adam ibahen Naibata Jahowa. Jadi ibuat Naibata ma rusukni sada. Dob ai itutupkon ma daging hubani ianan ai. Ijadihon Naibata Jahowa ma sada naboru humbani rusuk na humbani si Adam. Dob ai itogu ma ai hubani si Adam. Jadi nini si Adam ma: On ma da holi-holi humbani holi-holingku, anjaha daging humbani dagingku. Naboru ma ia goranon, halani humbani dalahi do ia ibuat. Halani ai, tadingkonon ni dalahi do bapa pakon inangni, laho mangkasomani parinangonni, gabe sada daging ma sidea. Ia sidea na dua ai, si Adam pakon parinangonni ai, Talanjang do, tapi seng marsihailaan. Amin. Hita ganupan kuria ni Tuhan, itompa Naibata jolma Adam, janah itompa do homa dunia on sebagai tempat pakon sumber kebutuhan bani Adam. Tapi dob sonai nini ayat 20b, tapi bani jolma ai seng dong jumpahsi pangurupi, gabe parangguan bani. Lalu ayat 18, dob ai nini Naibata Jahowa ma, seng dear jolma in punjung, hubahen ma bani sada pangurupi, gabe parangguanni. Hunjon boi idah hita bahwa semuanya sudah lengkap. Tetapi ternyata dunia lang boi mambere kepuasan damai sejahtera bani Adam. Halani ai Naibata mangidah dia membutuhkan seorang sosok pendamping ase ulang tarpunjung si Adam. Hubanta haganupan, anggo secara fakta ini bisa kita alami. Age pe ternyata lengkap sarana na adong i rumahta be. Lang hurang sipanganon. Tapi ternyata ketika lang saling marsiurupan na i rumah ai, bisa jadi gersang. Halani ai do porini pe domma lengkap itompa Naibata kebutuhan Adam, dia masih merasa kesepian. Anjana halani ai do ase itompa Naibata parangguanni. Marhite na sonai ai, kata kunci damai sejahtera tidak hanya ditentukan kelengkapan dunia, arta parduniaon. Kata kunci sejahtera bani jolma, anggo rasa uhur jolma in, terkhusus sebagai sesama anggota keluarga, terutama juga sebagai suami istri. Nasiam bapa inang, marhite na sonai kita juga boleh dapat kesimpulan bahwa Naibata na manompa, tapi juga adalah Naibata na memperhatikan, na peduli bani jolma na tinompani. Naibata lang marosuh punjung jolma in. Lalu Dia ciptakan laki-laki dan perempuan. Anjanah marhite ai, pori pe marbeda-beda jolma in. Adong dalahi, adong naboru, beda profesi, beda ianan. Maka ketika masing-masing berperan, boi saling marsiurupan, maka ternyata ijai ma boi mengalir malas ni uhur, pasu-pasu na humbani Naibata. Mungkin adong inang na mabalu. Au ise ma parangguanku atau bapa na mabalu? Ketika Naibata manompa jolma, anjanah mambere parangguanni, tapi Naibata lang ongga merencanahon ase kekal homa jolma in i dunia on. Adong do waktu ni riap, tapi adong do waktu ni berpisah. Tapi sada hal na menarik hubani nasiam na dob borhat bapa atap inang. Ambilanta sadari on mangkatahon bahwa daboru ai Ibuat humbani rusuk ni dalahi. Bahwa pada prinsipni sidea ai ma sada sumber. Na mararti do ai, anggo ibagas Tuhan, porini pe domma parlobei borhat bapa atap inang, maka inang yang ditinggal dalam penyertaan Tuhan bisa berperan sebagai bapa dan inang. Anggo bapa na itadingkon, bapa ai pe boleh berperan sebagai bapa. Halani aha? Pada prinsipni sidea sada. Bani diri ni inang adong do nuansa bapa pakon sebalikni. Halani ai hubani na dob mabalu, bapa age inang, ambilanta sadari on, ulang isonsoni. Tapi ibagas Tuhan, Ia na manjaga, mamparorot hita, maka ketika seorang ibu yang sudah ditinggal suami, pakon bapa na dob itadingkon inang, anggo totap do ibagas Tuhan, di dalam Tuhan, mereka juga dimampukan menunaikan tugas tanggung jawab sebagai orang tua. Ambilanta sadari on mangajarhon prinsip perbedaan, baik secara jenis kelamin, baik perbedaan humbani sisi na legan, tapi justru ipesanhon hubanta, ase perbedaan ai menjadi sebuah harmoni yang bersinergi. Memang marbeda do Adam pakon Hawa, tapi bukan untuk dipertentangkan. Perbedaan ai maningon ibangun menjadi sebuah kekuatan. Anjaha on ma na gati sumber pergumulan age i tongah-tongah ni keluarga. Justru sering perbedaan antar sesama anggota keluarga, perbedaan suami istri sering menjadi sumber konflik. Yang sebenarnya Allah mencipta perbedaan itu agar terjadi keharmonisan, Bapak Ibu. Gati do husobut bahwa songon warna-warni na berbeda, kalau ditata dengan bagus, maka tercipta lukisan yang bagus. Walaupun berbeda suami dengan istri, kalau ditata di dalam firman Tuhan, maka akan terjadi peran mereka masing-masing, lang dear jolma in punjung, gabe marsiurupan, gabe saparangguan do sidea. Nasiam bapa inang, anggo ai gabe prinsip, itu artinya tujuan perbedaan itu adalah untuk mengisi satu dengan yang lain, untuk menolong satu dengan yang lain. Sedo gabe gijang ni uhur. Suami lang pitah ingin diperhatikan, tapi juga memperhatikan. Sonai pakon inang, sonai pakon anggota keluarga age niombah. Kita simpulkan khotbah ini, ternyata sejahtera komunitas keluarga bukan ditentukan apa yang mereka miliki, tapi juga sangat ditentukan anggo sauhur sidea ibagas Tuhan. On ma kata kunci berhasil, karena pada awalnya Tuhan menciptakan manusia itu berbeda, ase sauhur sidea ibagas Tuhan, laho marsiurupan, marsihaholongan. Sada ni uhur ibagas holong do parsaut ni horja, anjaha marhite na sonai, tentu anggo isobut bahwa Allah punya rencana na jenges marhite na manompa dalahi pakon naboru, maka dalam konteks suami istri, au gati husobut, mereka bukan hanya persekutuan secara jasmani atau fisik, tapi lobih hunjai harus juga menjadi persekutuan secara iman, satu hati dan satu perasaan. Na gati terjadi nasiam bapa inang, karena tidak ditata perbedaan na adong bani rumah tangga, sehingga terjadi konflik. Saya katakan begini, rumah yang bagus bisa dibangun oleh tukang. Tapi rumah tangga yang sejahtera hanya boleh dibangun oleh Tuhan. Rumah na jenges boi do ipauli anggo adong duit. Tapi rumah yang damai sejahtera ditentukan ketika haganupan anggota keluarga ai ada di dalam Tuhan. Karena hanya Tuhan yang dapat membangun damai sejahtera dalam keluarga. Anggo Tuhan na memimpin, Tuhan na mangajari, pasti do lang bosan, ya. Anjaha sonari on adong kecenderungan nasiam bapa inang hanya terbangun baik secara materi, terbangun mungkin secara fisik, tapi sering tidak terbangun secara karakter. Domu hubani hata ni Tuhan, ase semakin bertumbuh holong i tongah-tongah ni sidea. Anggo semakin jenges paruhuron ni sada jolma, semakin jenges do homa ia. Tapi anggo pitah angkulani do semakin jenges dengan penataan yang ada, hauhuronni lang jenges, lang adong holong ibani, maka dipastikan juga orang akan tidak bersimpati kepada dia. Ase ambilanta sadari on mangondolhon hubanta, terkhusus bani konteks hasadaonta i tongah-tongah ni keluarga, ase masing-masing hita padaohkon sifat egoisme. Karena memang Allah mencipta perbedaan i tongah-tongah ni keluarga, ase boi do terjadi saling menopang. Ulang halani perbedaan ai gabe adong perselisihan, pertengkaran, merasa yang satu lebih besar dari yang lain. Marhite na sonai hita ganupan sebagai jolma na tinompa ni Naibata, kita dicipta berbeda dengan orang lain bukanlah sesuatu yang kebetulan, melainkan agar kita bisa berperan sebagai tangan Tuhan untuk berguna juga bagi keluarga kita, bagi suami atau istri, bagi anak-anak, bagi orang lain i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Hita maningon totap mandalankon peranta domu hubani potensi na ibere Naibata banta bei untuk berguna hita, berguna untuk Tuhan, anjaha kehadiranta boi untuk marguna homa hubani hasomanta na legan, termasuk bani hasadaon i tongah-tongah ni keluarga. Nasiam na baru padidihon niombah, malas uhur ipondos Tuhan niombah bani nasiam. Tentu marhite ai ipangindo ase orang tua menjadi guru firman buat anak-anaknya. Orang tua yang boleh memberikan teladan juga buat anak-anaknya. Halani memang kehadiran ni niombah bani rumah tangga pe sibere-bere ni Tuhan, kalau Tuhan memberikan keturunan, biarlah anak itu juga boleh bertumbuh, karena orang tuanya menjadi teladan dalam firman Tuhan. Marhite na sonai ai, niombah nasiam pe, niombahta pe boi bertumbuh gabe niombah na tarpasu-pasu. Na parpudi bani ambilanta on, porlu do hita dunia on, porlu do na adong i dunia on sebagai berkat-berkat Tuhan, tapi sekali lagi saya katakan, Adam tidak sejahtera ketika hanya memiliki dunia. Adam sejahtera ketika memiliki sahabat parangguanni. Porlu do banta haganup na i dunia on, tapi yang paling utama sejahtera dan berkat buat keluarga kita masing-masing, anggo sauhur hita, bapa inang pakon haganupan anggota keluarga, itu menjadi sumber sukacita pakon malas ni uhur bani keluargata, bani komunitasta, baik bani masyarakat age i garejata. Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan, martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ijalo hanami hataMu, bahasa itompa Ham dalahi pakon naboru, perbedaan antara na sada pakon na legan, sedo laho patubuhkon kecemburuan pakon parbolah-bolahan, tapi ase boi tubuh saling marsiurupan, saling manopang. Halani Bapa, ajari Ham ma hanami sebagai jolma na tinompamu, lang pitah mangidah aha na porlu bani dirinami, tapi boi hanami homa marguna bani hasomannami, gabe sipangurupi age i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni masyarakat age kuriamu. Pasu-pasu Ham ma haganupan hanami Tuhan, ase boi hanami semakin mengalami idop ni uhurmu, marhite na lang pitah fokus hanami mencari damai sejahtera bani na i dunia on, tapi boi hanami mengalami damai sejahtera na humbamu, marhite na ra hanami saling marsiurupan na sada pakon na legan. Hinaholongan ni uhurnami na dob padidihon niombah ni sidea sadari on, iondoskon hanami hubamu, Ham ma mamasu-masu sidea orang tuani, ronsi mamasu-masu niombah ni sidea, ase sauhur bapa pakon inang pagodang-godangkon niombah ni sidea, marbanggal ibagas hata pakon harosuh ni uhurmu. Itonggohon hanami hubamu Tuhan haganupan kuriamu, na ibagas paruntolon panorang on, age ibagas parnaboriton, ija pe sidea marianan Bapa, ipaondos hanami hubamu, Ham do Tuhan na manompa, Ham do Tuhan na manramotkon haganupan in, pasu-pasu Ham haganup hasomannami na boritan, na ibagas sitaronon, marhitei gogoh kuasa na humbamu Bapa, mamasu-masu perawatan na ijalohon sidea. Age hubani orang tuanami na dob lanjut usia, ipaondos hanami hubamu Tuhan, pori pe lang boi hanami riap marhasadaon i gereja on, tatap Ham haganup orang tuanami na lansia, untuk semakin boi mangidah idop ni uhurmu, janah mandalani goluh ni sidea ibagas malas ni uhur. Ipaondos hanami homa hubamu Tuhan, haganupan niombahnami ija pe marianan, bani haganupan horja aktivitas ni sidea, pasu-pasu Ham sidea haganupan Tuhan. Tarima kasih ma Bamu, bani haganup aha pe na sihol idompakkon hanami bani goluh on, ajari Ham hanami totap marpangarapan hubamu Tuhan, ajari Ham hanami untuk menjadi berkat na sada hubani na legan, ibagas goran ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Hita ganupan kuria ni Tuhan, malas uhurta, domma ijalo hita hata ni Tuhan, sonari sihol ma hita patumpuhon galanganta, paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in, sonari ondoskon hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami pardear layak, janah na unjahu bannami, tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani totap do ihasomani Ham pargoluhon nami das hubani sadari on. Sonari roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, janah parmuduhon Ham ma tongtong horja ni tangan nami, marhitei Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni i. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Bapa inang kuria ni Tuhan, ija pe nasiam marianan, jalo nasiam ma gogoh pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Bapa inang, selamat hari Minggu ma banta. Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Horas ma banta, syalom.